Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel AM Kreatif. Di sini saya akan mengganti mesin kompresor yang sudah tua. Kemungkinan seingat saya waktu beli sekitar tahun 1000 ya, sekitar 90-an lah. Sini ada mereknya. Big Briggs and Station. Sini masih fungsi. Mesin juga udah pada brutul, dan yang menjadi kendala ini kabilator. Susah untuk memperbaikinya. Ini ada sebuah motor listrik atau dinamo dengan kapasitas ya setengah HP lah. Saya rasa ini kurang kuat, tapi untuk menghasilkan angin yang sedang sih tidak masalah. Oke, kita mulai akan membuka baut-baut dari sasisnya. Baut satu persatu. Buka dulu selangnya. Masih pendek. Ya, oke. Oke, kita langsung saja angkat motornya. Iya. Kita teruskan pada pemasangan
selang kompresor. Colokan ini terlalu kecil, terpaksa kita ngambil yang terlebih dahulu. Nah, ini dalam rangkaian macam-macam speed. Kita pilih yang ini aja. Berhubung pembautnya tidak ada, untuk sementara kita menggunakan tali agar bisa digunakan untuk sementara waktu nanti. Ini amankan kembali, suatu saat dibutuhkan. Oke, kita mengetes menggunakan air sebelum digunakan untuk mengecat. Silakan Gimana? ya demikian, silakan berikan Air. komen, like, subscribe, dan jangan lupa klik tombol lonceng untuk berlangganan video berikutnya. Terima kasih dan semoga bermanfaat untuk Anda semua.